Ministri blong Edukesen hemi endem tede ol asesmen blong ol ifek we etkwek hemi kosem long ol skul long Efate long Tusde las wik. Ripot blong asesmen ya hemi soem se sam skul long Efate oli kasem bigfala damej mo sam oli kasem smol damej. Akting Daerekta blong Education Service, Mista John Jack Tari, hemi talem se iven long damej we disasta hemi kosem, hemia i no distebem o afektem making blong ol eksam pepa. Long saed blong ol eksam blong yumi, yumi komplitim making long las wik. And since yumi gat damej long bilding blong examination wetem school based management, yumi riloketem exam units hemi kam long Ministry of Education, and long wik ya yumi go tru long data entry blong results, and long next week yumi hop blong yumi, taem yumi komplitim, bambae yumi gat verification check long next week, and afta long hemia taem verification hemi dan, yumi go long proses, and afta long proses yumi gat announcement blong result, and yumi plan blong yumi mekem publishing o announcement blong result ya bae kamaot long wik blong namba 15 January. Don't forget to like and subscribe.